kalau walaupun terdapat fakta menyatakan bahawa penutur bahasa Melayu dianggarkan berjumlah 300 juta dan bahasa Melayu adalah antara bahasa paling ramai penutur di dunia, walau bagaimanapun belum lagi ada sambutan hari yang khusus untuk bahasa Melayu pada peringkat dunia UNESCO sebagaimana bahasa lain seperti bahasa Arab, Perancis dan juga Mandarin. Jadi apa pandangan daripada Prof, Doktor dan juga Saudara Hanafi tentang perkara ini? Perlu sambutan? Prof? Ya, tentang sambutan terhadap bahasa Melayu di peringkat dunia, ya khususnya di UNESCO. Dalam hal ini, ya Indonesia berhasrat untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa bangsa-bangsa bersatu, bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang ketujuh. Setakat ini 6 bahasa telah diangkat menjadi bahasa-bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu seperti yang disebutkan oleh Hani tadi. Dan Indonesia berhasrat pada tahun 2045, tak lama lagi, dalam 40 tahun lagi, Indonesia mahu merealisasikan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa ketujuh untuk pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Dari satu segi, ia bagus sekali lah. Tetapi mereka menegaskan, ya saya memetik kata-kata yang digunakan oleh wakil mereka semasa kami berseminar dan bermesyuarat pada tahun 2019, iaitu April di Kuala Lumpur, sewaktu adanya MABIM itu, iaitu mesyuarat tahunan ataupun dui tahunan Majlis Bahasa Brunei, Indonesia dan Malaysia. Mereka berkata mereka mau jalan sendiri-sendiri. Maknanya untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa yang ketujuh di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Mereka tidak mahu bekerjasama dengan Malaysia. Mereka mahu jalan sendiri-sendiri. Itu kata-kata daripada wakil mereka. Jadi bagi saya, mereka boleh saja melakukannya sendiri sebab seperti yang dikatakan oleh saudara Hanafi tadi, daripada 300 juta penutur bahasa Melayu di dunia ini, 270 datang daripada Indonesia. Jadi mereka ada kekuatan di situ. Yang kedua, mereka ada legasi budaya semasa. Kita tidak ada. Dan kalaulah betul bahasa Melayu itu nak diangkat menjadi bahasa penting di dunia, pasti mereka yang nak mengangkat itu akan ke Malaysia untuk memastikan kedudukan bahasa Melayu di Malaysia. Jadi mereka pasti akan mendapati ia melekut di tepi gantang di Malaysia. Ia tidak ada legasi semasa. Di Indonesia memang ia ada legasi semasa yang cukup kuat. Dan kita dapat lihat para pemimpin Indonesia semenjak dahulu sampai ke hari ini dan saya kira selama-lamanya akan berucap dalam bahasa Indonesia di Perhimpunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Ya, Perdana Menteri kita berucap dalam bahasa Inggeris, sedangkan Presiden Indonesia berucap dalam bahasa Indonesia. Jadi, saya kira malang sekali lah kalau kita ditinggalkan dalam hal ini. Sebab kita bekerjasama dengan Indonesia untuk membina bahasa Melayu di peringkat rendahan. Halo pemirsa Antorwin Channel ID, kembali lagi di Antorwin Channel ID. Sudah kita saksikan bersama-sama, mari kepala akademisi para profesor berkumpul membahas tentang nasib bahasa Melayu Malaysia, di mana nasib bahasa Melayu Malaysia semakin lama semakin tidak karu-karuan. Di sisi lain, mereka para akademisi atau profesor membahas tentang Indonesia mundur dari MABI. Mereka kecewa dan bersedih hati, kenapa bisa Indonesia mundur dari MABI? Apa itu MABI? Mari kita ulas berikut ini. Dilihat dari situs Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, MABI merupakan forum silaturahmi dalam bidang bahasa sekaligus menjadi wujud nyata dari semangat persaudaraan dan kerjasama antar negara anggota untuk
menjayakan dan memartabatkan bahasa kebangsaan, bahasa Indonesia Melayu. Anggota MABIM yaitu Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa Indonesia, Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia, dan Dewan Bahasa dan Pustaka Brunei Darussalam. Badan yang awalnya bernama Majelis Bahasa Indonesia Malaysia atau MBIM ini berdiri sejak pada tanggal 29 Desember 1972 atas dasar kesepakatan komunikasi bersama antar pemerintah Indonesia yang diwakili oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Mansuri Saleh dan pemerintah Malaysia yang diwakili oleh Menteri Pendidikan Malaysia Tun Hussein Oon. Kemudian pada 4 November 1985, Brunei Darussalam bergabung sebagai anggota MBIM sehingga MBIM berubah nama menjadi MABIM. Dengan masuknya Brunei Darussalam sebagai anggota, maka pada tanggal 21 Juli 2006, komunikasi bersama kembali diadakan dan dihadiri oleh Menteri Pendidikan Nasional Republik Indonesia Bambang Sutibio, Menteri Perhubungan Negara Brunei Darussalam Datuk Sri Setia Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apung, dan Menteri Pelajaran Malaysia yang berhormat Datuk Sri Samsudin bin Tun Hussein. Sementara itu, Singapura memposisikan dirinya sebagai pemerhati sidang-sidang MBIM sehingga MABIM 1972 sampai sekarang. Tujuan dan fungsi MABIM adalah 1. Meningkatkan semangat kebersamaan dan persaudaraan antara negara anggota. 2. Meningkatkan peranan bahasa kebangsaan resmi negara anggota sebagai alat perhubungan yang luas. 3. Mengusahakan pembinaan dan pengembangan bahasa kebangsaan resmi negara anggota supaya menjadi bahasa yang setara dengan bahasa modern yang lain. 4. Mengusahakan penyelesaian bahasa melalui penulisan ilmiah dan kreatif, pedoman dan panduan. Serta 5. Mengadakan pertemuan kebahasaan berkala demi penyelarasan dan pendekatan bahasa kebangsaan negara anggota. Logo MABIM merupakan gabungan 3 mata pena yang melambangkan anggota 3 negara MABIM, yaitu Indonesia, Malaysia, dan Brunei Darussalam. Logo tersebut menyeratkan bahwa MABIM adalah wadah untuk mengembangkan dan memartabatkan bahasa Indonesia Melayu yang semakin luas dalam era teknologi informasi. MABIM juga diperankan dipimpin oleh pemimpin yang penuh wibawa. Program MABIM meliputi 1. Penyusunan kamus bidang ilmu yang dilaksanakan oleh Komisi Peristilahan. 2. Penelitian keberterimaan istilah-istilah yang telah dihasilkan MABIM dan mengumpulkan kampus kebahasaan yang dilaksanakan oleh Komisi Penelitian. 3. Kegiatan seminar bahasa Indonesia atau Melayu, pelatihan kebahasaan seperti pelatihan penulisan akademik, pelatihan leksikologi dan leksikolografi yang dilaksanakan oleh Komisi Kegiatan. Dan 4. Penerbitan hasil kegiatan kebahasaan dan kegiatan yang dilaksanakan Komisi Penelitian dan Komunikasi Peristilahan. Sementara ini, produk MABIM sejak tahun 1972 hingga sekarang adalah daftar kumulatif istilah, glosarium bidang ilmu, kamus bidang ilmu, pedoman umum ejaan bahasa Indonesia atau Melayu, pedoman umum pembentuk istilah, pedoman penyusunan kamus bidang ilmu, prosedur seminar, dan jurnal rempak serantau. Bagaimana menurut Anda? Silahkan teman-teman berkomentar di bawah kolom komentar. Jika teman-teman suka dengan video ini, silahkan teman-teman like, komen, dan subscribe supaya channel ini kedepannya biar tetap hidup dan tidak cepat dipanggil Tuhan Yang Maha Esa alias meninggal dunia. Cukup sekian video dari saya. Apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bravo NKRI.